Shalom nabon uvin, tunia Shiur Torah ngaithei dinga chanvo nei jouse nabon uvin jana salam kahin pe e. Tuni i topic dingu, isei dingu chu ipi ham tia ahile, khatvei in isei bang uva chu Bitul Torah hung hi ding in tin, Bitul Torah iti phat le ipi ham itile, sap pao a sei dinga chu neglect, negligence, neglect. Mi khat in Torah simna dinga, Torah thu donlou, dailou a koi. Hiche chu neglect kiti na English a. Hiche chu Ivrit a chun bitul. La, a meaning dih chet chu bitul ti phat a chun cancel tina ahin, hijongle literal tah a kile theilou ahin thil chu. A chu ihin le ting tina chun neglect bol a, Torah simna dinga neglect bol a chu. Ti chu Torah aloupina he mama jing. Ahivanga ama kisuh lou jeh a chu neglect kha nailou, lhepna hat val jeh a chu, akipe ding ma kipe jou lou, donlou dailou a Torah akoi ti pa chu ahin. Hiche thu chu ihin sei ding uvin tin, hiche thu chu thumakai dingin, Bitul Torah kiti hi chi ni aumin, Bitul Torah kha min tena sei dan uva chun, akhatna chun Ikhut akitin, anina a chun Kamut akitin. Ikhut ti phat le chun a value tina ahin. A value ti chu ipi ti hilchen uvam tia ahile, mi khat chun Gemara, Mishnah, Halachot ho, Tur Beit Yosef ho na thil agil lang sim theina dinga lhoh nei a chun, hiche alhoh pa chu thil asim thei, agil lang asimna dinga lhoh pa chu mangcha lou a thil abailam lam thusim ho pou sim ham, ahilou ahile, Tehillim ho pou sim ham tia aphat man, aphat mang a chu, chujong chu ama dinga Bitul Torah be Ikhut kiti in chu na. Anina a chun Bitul Torah be Kamut kiti pa chu ipi ham tia ahile, simthei belbul ho, pao hin he panpan ho ham, ahilou ahile, sap pao jing a jong tulai khang a hi, Yalkut Yosef ho jong English pao a um ta, ei pao a jong um ta. Ahilou ahile, Psalm ho vel jong chu simthei mama na. Hiche ho tabang ho adinga chu aphat pelou. Amaho adinga poimo pen chu asim tam lai chan uva chu, amaho adinga chu achanvo kibe ahin. Hiche sim tam ding pa, Kamut pa chu ajo lou teng ule chun, hiche chu Bitul Torah be Kamut kiti. Teni chu aumin. Hiche teni a chun gasei khen leu hen, ipi ti kisei ham tia ahile, hiche chu thuchun koi ta leu, hiche chu thumakai hin tin, tua hi alhangpi pa chu sei diu hin tin, Bitul Torah alhangpi pa chu sei kit leu hen, Gemara a Baba Batra kiti lekhabu a chun, ipi kisei ham tia ahile, Rav Dimi hin, Rav Yonatan Mina hin, hitin asei ti chu. Kol haporesh atzmo midivrei Torah nofel begehinom. Koi tabang Torah a kon a kilhakang pa a chu Gehinom a lhalut ding ahi ti. Hoilai a Bible a hoilai a kimu ham tia ahile, hiche pa chu Mishle Proverb a bung 21 chang 16 na chun akimu e ti chu. Adam to'eh miderech haskel, ipi sei nom ham tia ahile, mi khat in lampi dih jui ding pa adalhah kalse chu ama chu abol khilkhil jing ding ahitai ti chu. Tin le chun ipi ham achaina hung lhun a chu ipi ham tia ahile, Bikahal Rephaim yanuach. Mipi, mithi ho lah a chu achai teng le kichol ngah ding ahi ti. Mithi ati pa chu koi aseina ham tia ahile, meidil a mi um ho na. Meidil um ho chu, amaho lah a chu lhalut ding ahi e, ati chu. Hitia chu lekhabu Chosen Yehoshua chun ihung seipeh u hintin. Hiche ho chu gasei phot tiuvin, ijo lang le achaina lang le chun, hiche aloupi dan, ahilouleh akhohset dan, ahoilou dan, Bitul Torah bol, kibol a chu, aphatlou dan a chu seimasa hitiuvin, hiche chu iti khonung le iti semthah thei ding ham, hiche pa chu umlou na thei thei dinga ipi kibol le, hiche pa chu aum hih dem ti pa chu achaina khe in seileu hen, achaina lang le seileu hen. Ale, alai a seibena, lekhabu a seibena, ipi kisei ham tia ahile, koi tabang, ita sei, ומשאדם מחסר עצמו מדברי תורה, אינו יכול להימנות, ati. Mi khat chun Torah asimna dinga aphat pa chu ama le ama in akikoi kang ahile chun, hiche phat chesa pa chu ale kou kit thei talou ahi e ti chu. Gemara a thusim khat in podoh a, Rabbi Yehuda toh Rabbi Eliezer hi, ama teni hi partner hi hon chu lekha simna hi tokhom ji hon na. tohkhom ji hon. Ale phat khat sunga hin Rabbi Yehuda hin ji ahin nei tai chu. Ji ahin nei le eiho dan a chu ni sagi sung Sheva Brachot kipah golnop abol ding na mounu le mopa in. Ale hiche kah sunga chun Rabbi Yehuda hin Torah asim man tapoi chu ajinu kipahsa ding hi jeh a chu. Hitia chu ankong ho, golva ho abol leu, Torah asim man mong mong talou chu. Ale hiche kom kah a chu, ni sagi sunga chu, aman asim man lou vanga chu, aloipa Rabbi Eliezer chun, ana sim sim tou peh chu. Ana sim tou peh peh in, ta chu ama chu kal tou tou ta chu. Ale, Rabbi Eliezer ni sagi sung si chu ama Rabbi ho isem te ahile, hiche ni sagi sung kasim kha lou ho chu nei hil in. Ti hin, asei in ahile khat pa in adonse tapoi ti chu. Hita chun aman jong kum lhung kei chun Rabbi Eliezer koma chun, Rabbi Yehuda in, Rabbi Eliezer koma chun, kum lhung kei chun anung ajui lele in, hiche ni sagi kana sim lou ho chu, nei hil kit teitei in, tin aga tao tao jing vangin khat pan adon tapoi ti chu. Hiche va kona chu ahin jil doh uva, ipi sei uvem ti ahile, phat chesa Torah simna lou a, Torah simna dinga nana man kha lou nge nge ahile chun, hiche phat chesa pa chu, nakou kit, nanung kou kit thei mong mong talou ding ahi e, ti chu. Ale tuin lekhabu Or LeTzion kiti lekhabu chu gave leu hen. Hilai a, hiche lekhabu hi koi in asut ham ti ahile, Rav Ben Zion Abba Shaul in ajih in tin, ajinu min a dinga na. Ajih in ipi asei ham ti ahile, Gemara, Mishnah, Pirkei Avot ahin podoh in. Pirkei Avot chapter 6, Mishnah Bet na chu ahin podoh in, hiche chu ipi kisei ham ti ahile, tia kisei. אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב ומכרזת ואומרת. Rabbi Yehoshua ben Levi hin, Rabbi Yehoshua ben Levi hin, hitin asei ti chu. Nisih in, nisih le, nisih, nitin hin, Horeb lhanga hin, bat kol, othong ahung ging in, lhang asam jin, hitin asei ji e ti. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. Torah jum le ja a akoi u hi mihem te in abol khel na lom lom uve ti. Na Torah chu ihetsah bang uva, mun theng pen a kona hung kila a, mihem, tahsa phe le vou nei ho, atahsa, than neh ding bep, lungtol neh ding bep ho, hung kipe ahin, hiche tabang thil manlu tah, vantil ho a dinga gou manlu tah hi, Pathen a jing a dinga gou manlu tah hi khat chu, mihem te phe le vou nei mei mei ho, numei oi sung, nu oi sunga hung peng ho mei mei ho, hitabang ho dinga chu, ahi kipe pa chu, aloupi lheh jing, hilai chu aloupi na pa chu, eiho in Torah chu aloupi a, iput le le uva, ilampi le le tah sang se uva chun, jum le ja ithuhsah tauve ti chu. Hiche chu iti tekah ding u ham tia ahile, Prime Minister pa hi kou hitiuvin, iveng uva, ahilou le ikho uva kou hitiuvin, Prime Minister pa, USA Prime Minister pa kou hitiuvin. Ale, lena pat ahung kum lha lha a chun koima in galamto da hitiuvin, koima in don da leu hen. Amapa chu ipi, itabang in ajum in aja cha tadem. Tabang chu ahin Torah jong chu na. Hitia chu, Torah jum le ja ithuhsah u ahi e, chu mihem ho hin. Hiche Torah jum le ja thuhsah ho hi, hetkhel lou ding u chu Torah sim ho bou kiseina ahipoi. Torah sim lou ho bou kiseina ahipoi. Torah sim ho jeng jong hin, Torah hi jum le ja athuhsah uve ti chu. Iti dan a ham iti ahile, lekha phohdoh uva, Torah sim ho, asun ajan a Torah sim, Torah kidi ho na. A Torah aphohdoh uva, a lekha sim talou uva, a lekha sim talou uva, hitia chu mi khat thu ham, mi ni thu ham a, hitia chu sun nilhum a chu, hiche thu a bou chu kihoulim u ta chu, ahivang chu a lekha chu la kihong, amaho la thu chom a boi u na. Hitabang, Torah sim ho chu, amaho chun Torah ajum le ja athuhsah uve ti chu. Abana hung seibe dan gasim leu hen, Rav pan ipi hung seibe am. מי שביטל מעסק התורה שלא לצורך, מוכרח שייכשל באיסורים שונים ati. Koi tabang Torah a kona kikangse aman lou a, kikangse pa chu thilse ham, chonset ham, tampi a kipal teitei ding ahi e ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, ajeh chu, משום שאדם היינו בשר ודם וכנגדו היצר הרע הוא רוחני ti. Achu ipi jeh ham tia ahile, Yetzer Hara, Satan kiti hi, lhagao thil ahin, hinla langkhat langa mihem kiti hi, tahsa phe le vou nei akihi e ti. Hia chu, Yetzer Hara, Satan jong hi chini aumin, hiche chini ho chu ipi ipi ham tia ahile, khat chu mihem sunga aumin, hiche chu ipi ham, mihem in apenpi umchan khanchan phalou ho na. Hiche ho jouse chu Satan khat ahin, anina pa chu ipi ham tile ama chu vantil ahitan, hiche chu vantil chun ipi ham ana toh iti ahile, mihem kipalsahna dinga lampi koi thangkampi jing. Hiche chu polanga vantil, Satan vantil chu ahi e ti chu. Hiche chu lhagao thil kiti hi ihet ding u chu, leiset thil sanga, tahsa nei sanga hi lhagao thil mong mong hi ahat jo ahi e ti. Iti dana, iti mu thei ham ti ahile, tekah na thu kisei, thu isei u hi mu thei lou hi chu, lhagao thil hi chu thu isei u jong hi. Ale, mi khat chu kaga jep ngai lou, na um, eiho le kaga tha ngai lou a jong chu ka thu kasei, thu a kasei ahile chun, laina a, amittui pot thei chu, ahivanga tahbeh a kadong ding hilou in, imacha kalo lou pi a na, jep la kaga jep kha pon, asum la kaga gu kha pon, atol la kaga that kha pon, ale ipi dinga kap ham. Ahile, akana jeh chu ipi jeh ham ti ahile, ithu ikama hung potdoh jal a chu, hiche angaima jeh a chu, kap maithei, lunghang maithei, kahepoi na. Ahilou, kithat thei nalai maithei, hichan khop set a chu, hat ahi lhagao thil kiti hi. Hiche a kon a chu mu thei intin, ana langkhat langa chu, lhagao thil mama hin mihem sunga hi, tekah na mi khat kaga lhamon ahile, hiche kaga lhamon jal a chu, ama dinga chu hinkho kihap be pi bang kit jing thei na. Tua kon a mu thei u chu ipi ham tile, lhagao thil kiti hi, tahsa thil sanga hi, len jo ahi e ti chu. Ahuti ahile chun, Satan chu lhagao thil ahi ta ahile, ale ijoi sei bang uva chu, lhagao thil ahat jo e, iti uva ahile chun, lhagao thil khat chu iti ijo diu hitam, ti chu. Tahsa thil a chu najo, nabut lhu thei mong mong lou ding tina hita. Ahute iti but lhu ding ham ti ahile, a answer chu Torah ahi e ti chu. Ipi jeh ham Torah, Torah chu lhagao thil ahi jeh a chu, lhagao thil khat chu, lhagao thil khat in abut lhu ngai na. Tahsa thil a ijo lou le chun, lhagao thil manchah a, lhagao thil mama chu but lhu ngai hitai, ti a chu hung sei chu. Ale, tuin, Yetzer Hara, Satan kichepna themkhat gave leu hen, athilbol ho gave leu hen. Hitia asei Rav pa hin. הואיל ויודע היצר הרע שהתורה היא רק היא התרופה נגדו, על כן נאבק באדם ללכדו ברשותו בדרכים שונים כדי לבטלו מלימוד התורה. Yetzer Hara in ahet chu Torah bou in eijou thei e. Torah bouseh in thilse kabol ding pa hi eikham thei ti pa hi ahe in ahile, hiche jeh a chun panlah thei chan in ala in mihem khat Torah a akidih louna teitei ding hin pan ala in thang akampi ji e ti chu. Torah asim louna teitei ding hin na, thang akampi ji e ti. Hiche chu hoilai kona, Bible a, Tanakh a hoilai kona imu thei uvam, koi chunga chu imu thei uvam, ve leu hen. Ipau, pateu mi thum aumin, Abraham ahin, Yitzchak ahin, Yaakov ahin. Ale ihet ding u chu, ipi jeh a Torah in hiche ho chu hung sei ham tia ahile, ajeh chu eihil nom u chu number one a chu, mipa kiti mopohna pa chu ihung seipeh nom intin, mipa kiti khat hin, acha, atu acha dinga ama hi phungvuh masa hi chu thil umnan chu, example khat gasei leu hen, mipa khat chu amapa hi mi genthei ho chu akhoto mama jing, alungset mama jing na, umnan chu alungset mama jing. Thil danga chu fel lou, enla, mi khotona langa chu pass. Hitabanga chu ahin bolbol ahile chun, khonunga achate, atute adinga jong chu, mi khoto dan pa hi hahsa talou ding ahi e ti chu. Ipi jeh ham tile amu jing u, ajah jing u, apa in mi genthei ho akithopi dan chu amu jing, ajah jing u ahi jeh a chu alungthim uva beh den ding in, hiche pa chu automatically a abol ding u ahitai chu, automatic a na, abol ding u ahitai chu, kigel dot dot ngai talou. Hitia chu, ipi jeh a tah chu bol thei ham tile, ajeh chu apa in amaho adinga phungvuna khat aneipeh tah ahi jeh a chu, amaho dinga chu alampi hahsa talou ahi e ti chu. Hiche jing jeh a chu Torah a jong ipau Abraham hunga, Yitzchak hunga, Yaakov hunga na, ipau Abraham chun ipi bol ham tia ahile, khotona abol a, ipau Yitzchak chun ipi bol ham tile Pathen ginna ahi a, abana ipau Yaakov chu la Torah langa kipehna ahi a na. Ale, gadohsa be leu hen, ipau Yaakov chunga chu thulut khat ana um a, ipi kisei ham tia ahile, gasim leu hen, Bereshit, Genesis a chu ipi kijih ham, gasim leu hen. Genesis bung 32 chang 25 na a chu, ipi kisei ham tia ahile, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. Eipau a ledoh leu hen. Yaakov chu achanga aum pat, Phat chun, mihem pa chun, jingkah khovah tokah chu akibutpi tai, ti chu hiche mihem khat toh kibon pa chu, mihem chu koi ham, hiche koi ham tia ahile, Rashi in asei dan a chun, Saro shel Esav ahi ati, Esav vatil na, toh akibon e, ati chu o. Jing khovah gei a chu, jan khovah gei a chu Esav vatil toh chun, kibon hon ahi e ti chu. Ale, question ga dong ding, ipi dinga chu ipau Yaakov khel khel chu Satan vantil chun, Esau vantil chu Satan tin ahin. Satan vantil chun ahung but khel khel ham ati chu. Ipi dinga Abraham ahung but lou, Yitzchak ahung but lou, ipi dinga Yaakov khel khel chu ahung but ham ati. Ale, hitin asei chu Satan in. Ipau Abraham chu ave in ahile, ama phatna chu ipi ham tile mi khoto ahin, ami khoto dan pa chu avet ahile but kham ana sapoi ti chu Satan in na. Kinahpi kham ana sapoi. Ipi jeh ham ati ahile, Judaism te chu Abraham a kona hung pot ahitai ti taute le. Abraham chun ana phungvupi chu ipi ham tile mi khoto ding dan ana phungvupi tai. Ahinla hiche mi khoto dan pa ana phungvupi pa chu me Satan ave in ahile, khonung ding ave in ahile, namdang, jatdang ho jong mi khoto atam tho e ti chu, Pangal ho kahepoi, Meitei ho kahepoi na, mi khoto them tang u chu la amaho jong. Hiti le chun Judaism te toh mi namdang te kikhetna ipi um ta, imacha kikhetna umlou na. Hiti a chu Satan in imacha ana lo lou ahi ati. Le amaho khanga chu, Abraham khanga chu, koi ham agalmi pen pa chu tia ahile chun, Nimrod i chu. Ale Nimrod vantil chun ahung bon khapoi na, kimu khalou chu. Ahi, isei tabang chet uva chu, ajeh chu Nimrod vantil chu kibang ahiuvin, Satan vantil ngen ahiuvin, avet ahile ijou sei tabang uva chu, imacha akikhetnau, aboldoh joulou ding jeh a chu, kibutpi kham ana sah lou ahi e ti chu. Abana Yitzchak, Yaakov, Yitzchak khanga chu la koi hitam e tia ahile, Lavan hi kit ta chu. Ale Yitzchak khanga chu Lavan vantil chun, Yitzchak akibutpi ti kija kha kit lou na. Ipi jeh a ana kibutpi lou ham, ipi jeh a chu Yaakov kha, chan chu anga khel khel ham ti ga khol kit leu hen, ajeh chu Yitzchak khanga jong chu, Yitzchak abol thupi pen chu ipi ham tia ahile, Pathen gin ahi e ti chu. Pathen gin pa hi ama hina ahin, hiche pa chu Satan in ave kit na ahile, Pathen gin iti le chun Judaism te toh namdang te jong akikhetna um dih poi ti chu, ipi jeh ham tile namdang te jong Pathen gin, Pathen a dinga thingam tampi um na, Pathen gin, amaho Pathen jing jong le Pathen gin i tho. Pathen gin a mi thingam hi chu, guchat jong bol nom lou, toltha jong bol nom lou na. Akhen khat khat vang chu jinei lou toh a jong um nalai u. Hitia chu Pathen ginna pa chu midang toh Judaism te kikhetna um poi. Hiti jeh a chu ana but lou ahi e ti. Ale Yaakov khanga chu koi hung kit tam tia ahile Esau hung hita. Ale Esau chun ipi dinga avantil chun ipi dinga Yaakov chu ana kibutpi ham tia ahile, ihet ding u chu Yaakov kiti chu ipi ham tia ahile ama chu thudih a ding mi ahi e ti chu. Thudih a ding kiti chu ipi ham thudih iti le Torah thu a bou ding tin ahin tin. Torah thu lou chu achepi lou na, Torah thu bou a ding in tin le. Hiche pa chu Torah thu pa chu ahin phungvu kha ding pa chu Satan hi nom mong mong talou ahi e ti chu. Torah thu pa chu ahin phungvu nge nge ahile, ijou isei bang uva chu Satan in, hiche vang hi tua kabol lou ahile, khonung le kajou lou ding ahi ti pa chu akihet jeh a chu, ana mabut ahitai ti hinla. Hiche pet a chu Pathen lungset jal a chu, eina khoto jal a chu, ana but lhuh jou dih lou. Tuni chan a hi, hiche gal pa chu Satan in jong asat jing nalai hi chu, hilai chu ana jou lou jeh a chu, eina ipau in, eina phupi tauva, avung in, eina vupi tauva, Torah langa kipe ding dan pa chu, eina phungvupi tau nei le, hiche jal a chu Torah sim jong itam tau. Hitia chu, ala langkhat langa chu, Satan in, ana gal jou lou pa chu, achate chunga hin kajou dem tia hi, gal ahung sat sat jing ahi e ti chu phat seh hun seh ahi. Ti jeh a chu, hiche chu alampi khat na. Alampi nina a chu, Satan kichepna chu ipi ham tile mihem khat Torah simna dinga, akichepna pa chu gave leu hen, agal sat dan chu gave leu hen tuin. Agal sat dan chu ipi ti asem ham, example tampi um jongle khat gasei leu hen. Mihem sunga hin, curiosity, thuduna, leisanna, lungthim ahung pi ji e ti chu. Ipi langa thudu ding ham tia ahile, news lang, ahilouleh politic langa na thuduna hi ahung pi ji e ti. Ipi jeh a chu khel khel chu ahung bol ham tia ahile, ajeh chu news toh politic hin mihem lungthim atongkha pen e ti chu. Rap then. Mihem lung, akhui, ipi sei dia, akhui pen e, akhui pen e kiti ham. Atohkha pen na. Atohkha pen in mihem ajop e ti chu. A chu, hinge tahbeh a chu mihem pa chu news ngai beh lou hijongle, khatvei tou aga ngai a chu ipi angai am tia ahile, thil khat kaga het nom be jeh a, thil chakhat point khat ga he kate tia hi kipan ji ahi e ti chu mihem kiti. Hicha chu hung kipat le chun, khonung le chun, aban aban a, tua, tunia thil khat na ngainom pa chu, ajing le thil ni na ngainom ding, kit le thil thum na ngainom ding na. Hicha chu abah ajam kai son son um ahi e ti chu. Ahile tahbeh a chun, hiche news ngai pa chu, gadong ding hita leu hen. Hiche news angai chu, ti chu. Jole kei seisah kha uvin nate ga sim u tive. דוגמה סקרנות לידיעת חדשות ופוליטיקה ti. Mihem lungthim a news le politic lang hetnomna lungthim hung pe ji e ti. זה הדבר המושך את לב האדם. Hiche thil hin mihem lung akai ji e. אף אם בתחילה מתעניין הוא אך ורק בעיקרן של דברים, thil khat le ni ham khat bou hetnomna chun abul a chun kipan jongle, אבל אחר כך הוא נמשך גם לפרטים ati. Chomkhat jou le chun, khonung le chun, abon a ana hetnom ding ahitai ti. ובאמיתות נשאל, tahbeh in hiche pa chu dong taleu hen, מה זה מעניין את האדם, ipi phatchomna nanei ham ati chu. Nangai a chu ipi phatchomna nanei ham, ahilou ahile, מה מפריע לו מכל הנעשה בעולם. Hiche khovel a thil um jouse pa chu najah a jal a chu ipi nalung suboi um a, hiche pa chu nahet khel khel ngai ham ati. ואפילו נאמר שאכפת לו, kahet angai e, kalungthim tongkha um e, ahilou ahile, eisuboi uve, kalung asunoh pha uve, tia agel pa chu hijeng ta jongle, ti. וכי האכפתיות שלו תשנה את העובדה, ti. Ahile, hiche alungthim nohphah tah a um pa chu, hiche alungthim nohphah tah a um man a chu, leiset a thil hung lhung ding pa chu kikhel chom ding aham ati. Ahilou ahile, או תכריע את המצב, ahilou ahile, thil ahung lhungsa pa chu, hitia agel jeh a chu, kikhel ding thei ham ati. ומה שחושב האדם שבידיעת החדשות הוא יודע שכך או כך יהיה, אין זה נכון. Mi khat in news angai jal a chu ahet tah, tua news, tunia pa chu ahet tah chun, tunia news angai a le chun, ahuti a le chun, khonung le hung hi tinte, tia ama suhto, ngaito dan pa suhto te chun, hitia sei ho chun, ahet khel u ahi e ti chu. Ajeh ipi ham tia ahile, amaho thil lunggel dungjui a chu, khovel che hilou chu. Na, amaho lunggel dungjui a khovel che hilou in, ipi dungjui a che ham tia ahile, khovel hi mipi ho chonphat le chonset jal a bou chu, khovel a hi thilse thilpha hung kikhel le le chu. Mihem khat in news aga het jeh a chu, khovel a thilse pa chu, thilse thil um pa chu kikhel jing hilou. Asei be na, ואם נעמיק יותר, ga kholtoh be leu hen, נראה כי מי שיש לו חשק לדבר, חשק לדבר או לשמוע על עניינים הללו, hoidon ga kholtoh be leu hen, koi tabang hi langa hi, ti, hiche lama hin seinomna, news lama seinomna le ngainomna nei pa chu, nei ho chun, lungvilna nei ho chun, ahilou le phatseh le sei ding ngah lel, ahilou le ngai ding ngah lel ho chunga chun, amaho chu ipi toh tekah ham tia ahile, הרי הוא כמעיד על עצמו שאינו מצפה לביאת המשיח. Messiah hung ding tahsan lou tah a witness ahiuve ti chu amaho loi chu. Messiah hung ding tahsan lou ahiuve ti. Ajeh ipi jeh ham tia ahile, Messiah hung ding pa chu aphatseh ahunseh a chu nakinep jing, nakinep jing, nagaldot jing ahi ahile chun, hiche ho a chu nakisahboi man lou ding ahi e ti, ipi ham tia ahile, Messiah hung phat le, hiche ho jouse chu abon a cancel ding ta chu la, um talou ding ta chu la. Ahuti ahile chun, hiche ho chu hung um inte tia nagel thei laise a chu Messiah hung ding pa chu natahsan lou tina ahi e ti chu. Tekahna hung pe a lah pan, ipi asei ham tia, mi khat in tekahna mun gamla tah a che, na, mun gamla tah a che a, ahile hiche achena a chu hung kile, tiul dinga che chu ama, tiul ham, excursion ham a che a. Achanga gavah le le ta chu, gamveh a che ta chu. Ahile chun, ahung kile dinga hin, hung vaigei khat a in, last bus bou hi um ta chu. Last bus bou hi pung 10 a um ta, jan pung 10 a bou hi last bus um ding tai ti. Ahile koi mingol chun hiche last bus chu anga adalha mong mong in, hiche last bus nga ding pa chu don lou in thil dang in akisuboi dem ati. A suh jongle, umdan chu a suh jongle thah ngam lou ding ta chu. Ipi jeh ham tia last bus ijou le kilap lel khante ti pa chu akicha ding in last bus pa chu agalvet jing ding, Hiche chu agal vet jing ding ahi e ti. Hiche chu last verse tabang, last verse chu ipi tia hung, hiche chu hung tekah khel khel ham ti ahile, Messiah igaldoh dan pau chu chun hung tekah ahi ti chu. Messiah hung lhung ding dan. Last verse na galdoh tabang a khu, Messiah hung lhung ding pau hi na galdoh jing angai e ti chu. Ahiti le chun, hiche Messiah hung ding na galdoh jing ngai le chun, thil dang a, thil thuman lou, imacha na boldoh thei jong umlou, nanga dinga phatsumna jong imacha um dih lou, thil na khel thei jong umlou ho a chun, kisabui hih hel nate ti chu. Messiah hung ding na tahsan ahile na. Hitia chu Rahpa in asei in, abana ipi hung sei be ham tia Rahpa in, hitia asei chu. אדם שמבין שצריך ללמוד ואינו לומד, אינו אדם ישר ti. Mihem khat in Torah asim ding hi apoimo mama jing e ti ahe e ti. Asim teitei ngai e, chuvang hi thupi ahi in Torah sim, Torah kidih ding hi apoimo e. Tia apoimo dan chu la he mama jing, ahivanga chu sim ngap dih lou na, sim nom dih lou chu mi phalou ahi e ti chu. Iti dan a hung ti le, בדרך כלל מבינים שמי שגורם רעה לאחרים אינו ישר. Eiho het dan a chu ipi ham ti le, mi khat chun aheng akom khat chunga chu thil phalou agabol teng le bou chun, hiche thil phalou gabol pa chu mi phalou in ihe uve ti chu. Hinla, אבל באמת אין הבדל בין אם נגרמת הרעה לו או אחרים. זה לא אדם ישר. Akikhetna umpoi. Midang khat chunga thilse gabol pa toh, ama chunga thilse kibol pa chu, ama chunga thilse kibol in ti phat le chun, ama phatchomna ding kibol lou na, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, ama phatchomna ding kigel thei lou khat chu, ama chunga setna kilhun khum tabang chu ama le ama. Ahile chu, ama chunga setna kilhun khum khat chu, midang khat chunga setna kilhun khum pa toh chun, akikhetna aumpoi ti chu. Ajeh chu ipi jeh ham ti ahile, יש אנשים שכלפי אחרים רחמנים גדולים, אבל לעצמם לא דואגים. Mi khenkhat hi polanga ivet ahile, midang a dingin apha mama jing uvin, hinla amaho a dingin lunggel khat jong anei khapouve ti. Ita ka um a le, na chu kaphat lou ding ahi, ita kabol ahile, min einuisat ding, min eiseiset ding, na ahilou ahile, ita ka um ahile, kadammo ding ahi, ti ho kichan kigel thei lou mi chu, midang khat chunga thilse gabol pa toh chun akikhetna aumpoi ti. Tun lekhabu Nefesh HaChaim, Rav Chaim Luzzatto in asei pa chu gave leu hen. Koi tabang bitul Torah bol pa chu ichan a achunga thilse lhung thei ham ahilou le thil phalou na abol doh ham ti pa chu gave kit leu hen. Itia sei, Nefesh HaChaim, Sha'ar Dalet, Perek ט"ז a chu, hitia jih chun. כל מי שיודע לעסוק בתורה ואינו עוסק, מתחייב בנפשו. Koi tabang Torah sim ding dan he a, ahilou a Torah akidih ding dan he a, kidih lou a chu, מתחייב בנפשו. Achunga thi dinga thu tanpeh thei ti chu amapa chu. Torah sim ding dan he ti chu koi asei nam ti ahile, tulai khanga Torah sim ding dan he tile mi jouse ahup ta chu, ipi jeh ham, shiur ho um ta na, eipao ngen a kisei hita, ahile chu Torah sim ding dan he nei ta, ajil ding dan, angai ding dan nahet ta chu la. Nidang lai chu nge, Ivrit pao hile chu nahepoi, hinla tua eipao a um ta. Hiche ho chu nahet a, nangai lou teitei ahile chun, achunga chu thina tuh dinga lom nahi ti chu. ולא עוד, chibou chu hilou a, אלא שנותנים עליו עול דרך ארץ ושעבוד רע. Achunga chu leiset a gimgentheina ho, na, gimgentheina ho le derech eretz in ti phat a chun, leiset a kisahboina sum le pai kahepoi, damona, hiche ho a chu, achunga, hiche ho a kisahboina dinga chu, achunga chu kikoipeh ding ahi e ti chu. Abana, hung seibe kit na chun, ipi ti hung seibe kit ham ti ahile, Pathen hi Chagiga, Masechet Chagiga kijih na. Pathen hin mi thum ho ding hin akap ji e ti chu. Na, mi thum ho chu, kasei dan chu mi khat chung bou gasei leu hen. Hichu koi ham ti ahile, Torah a kidih lou ho ti chu. Hoiya ki, ipi tin sei ham. הקדוש ברוך הוא בוכה עליהם, על מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, koi chunga kap am tile Pathen hi Torah a kidih thei ding dinmun a um a, Torah a jil thei ding dinmun a um a, Torah a jil nom lou pa chunga chun Pathen a kap ji e ti. A chu a kasah ji chu, Pathen a kasah chu, ipi ti tam tia ahile, Gemara hung sei dan a chu, ואוי לו לבן המוריד דמעות אביו בכל יום. Niseh a kap ahi ati Pathen chu. Niseh a kap in hitabanga apa niseh a kasah jing chapa chu ichan a thilse abol doh itam ati. Abol khel lheh jing e ati. Hiche a kasah jeh a chu leiset a ipi ti tam tia ahile, התגברות הדין ati. Leiset chunga hi thutan vai, thutanna langa ti dia. Khotona lang hilouvin na. Thutanna langa hi leiset hi akoi ta. Abana, בהתמעטות האור עליון שהם רחמים גדולים בעולמות הנסתרות. Vah le, leiset a vah, lhagao vah le, khotona pa hi asunem tai ti chu. וגם הוא מושלך ונעזב חס ושלום לכוחות הדין של סטרא אחרא, שיהיו יכולים לשלוט עליו. Chubou chu hilouva, amapa chu dalhah le pehlutna, pehlut koi khut a kipehlut am tia ahile, lhagao phalou ho khut a kipehlut tai, kipehlut ji ahi e chu ama chu. Akipehlut in, amaho chun, hiche lhagao phalou ho chun, hiche pa chunga chu adeidei u abol thei u ahitai ti chu. Thusim khat um a, Chafetz Chaim khang lai a chu, hiche machloket um a, khenkhat chule Chazon Ish atiuvin, khenkhat chule Chafetz Chaim atiuvin, ipi chule thusim chu ipi ham tia ahile, nikhat hi, inko khat hi, jan khat hi, atouna uva hin, jan a, nidang lai khang a chu, light vah nailou chu, mi candle ho toh ki um insunga jan a chu. Ahile, polang a hin, gin ngaitah, o ngaitah khat, thil khat hi ahung ging, ahung poh lah inge ti chu, ahung poh lah in tin, chasa ma hung chu gangtah a chu, ajinu toh, mipa chu, ajinu toh chun, achanu toh chun, lhaidoh uve ti. Alhaidoh uva, agavet uva le chun, lampi kokhuh khat nei uve, hiche kokhuh a chu, chunga chun, songpheng khat hi lampi a che lena ding, va lena ding a chun, adap uve ti chu, hiche pa chu, ana keh dan hin tin. Asakol uvin an chut keh na, an chut keh dan hi chu. Acha chu, le chomkhat jou a chu, achedoh ho chu, achanu chu, akhut a chu glass akichoi toh tui adon hi chu. Tui don chu ipi adon khum kha itam kihe talou. Thakhat pi a hi, oi, hung na, hung peng hita chu hung kap ta. Oi, akisip a, tula kijam a, ale ahung kap kit a chun, o chu min ahung, mipi lhing o ahung kap doh tai chanu numei chu na. Chapang o le mipi lhing o chu kibang lou chu. Ahung kap kit a chu mipi o lhing in ahung kap doh tai chu. Ale chu chu, eiho het ding a chun, kau in abol ti dan ta chu na, ahilou lhagao sunga lut na. Hiche phat a chu mo upai anei lou phat uva chun, Rav pa Chazon Ish koma chun, apui loi tauve ti chu, gangchel apui tauve ti. Agapui nauva hi Chafetz Chaim ho hin, taona amanpi uva, amanpi jou uva, ipi ti tam tia ahile, thu adong tauve ti chu numeinu chu na. Nang hi ipi nahi ham tia le, amaho khang chu divuk kiti chu, divuk kiti chu, eiho tulai khang a lhagao phalou sunga lut na, numei sung, mi sunga lut khu, nidang lai khang a divuk ana kiti. Ale hiche divuk chu ahoupi in tin le, thusim ahin sei ta chu numei hi chu amang chu. Ale kum 12, kum 13 alhin a chun anu le apa hin ana dalha hon dan ta chu amanu chu, chapang nu, chapang nungah nu chu. Ale, a chu anu le apa hin ana dalha jeh a chun lampi hoi langa pui ding hi mi ana um talou jeh hin, chapang cha chun lampi hoilou in ana che tai ti loi phalou ho ahung kipol na. Hitia chu, hung kipol in loi phalou toh hung kipol pol le, achai chaina chu mi kijoh lah a hung jao kha ta chu, kum 18 ho vel lai. Acha chun ama jong athi tai ti chu, chunu chu thi ta. Acha chu, ache sit sit jeh a chu drugs a thidoh ta, overdose hung kei poi drugs a thidoh ta na. Ale, achonset val behseh jeh a chun, mi chonse ho hi, achonset val teng u le hin, meidil kisan a hung lut jou lou hi chu. Vangam ti talou a, meidil kisan a hung hi, lut jou lou ahiuvin, alhagao u hi, hiche leiset sunga hin, akipei lele, avah lele jing uvin ahi ti. Hiche avah lele jing u bou chu hilou a, mithi van, thilha vantil ho ti dia, vantil ho hin, amanu chu enggot, ahung jep jiu chu, hiche, hitabanga lhagao meidil kisan a lut lou ho chu, vantil ho hi, mi phalou vantil ho na. Vantil mi agilou thei chu vantil phalou ho hi, phalou thei u. Mihem chunga hin athi teng leu hin, khotona beihel mi abol uve ti. mo, hiche lhagao phalou, vantil phalou ho chun. Ahile chutobanga chu, chu numeinu jong chu lhagao phalou ho chun a eng got got jing u chu. Ahile tobanga lhagao ho chu, ti chu mi athisa khat, lhagao khat chun leiset chunga hi kiselna thei dinmun anei e ti. Hiche kiselna thei dinmun ho chu ipi ham tile thingphung ho, na, ahilou le song ho, ahilou le mihem sunga hin akisel thei uvin. Hiche va chu akisel teng leu chun hiche lhagao phalou ho chun, lhagao gilou ho chun, vantil gilou ho chun atongkha thei ji pouve ti chu. Achu kiselna ding ahol le leu. Ahile hiche chu adong ta, adoh uva chun chunu chun ahin sei ta chu athusim chu. Ahile chun cha chu athi jou a hin, hiche holoi chun hiche vantil phalou ho chun a eng bol val behseh jeh uva chun ama jong hi kisel le le ahi e ti. Ahile ka kiselna amasapen chu thingphung in kana kisel in e ti chu. Kana kisel le thing at ten hung at tan un ahile ka kiselna dinmun um tapon. Achu songphang a ka kisel kit tai ti na, songphang u in mai a songphang in kahung kisel e ti chu. Kahung kisel ahile nasakol uvin eichot kehpi kit nalai. Ahile ka kiselna ding umlou ta chu achai chaina a chu hiche numei chapang nu sunga kahung lut ahi e ti chu. Ahile cha chu Rahab te jong chu lungdong. Ahile ipi dinga chu hiche nu khel khel sunga nahung lut ham ati. Midang jong lut theina tampi um chu la. Anu jong um a, apa jong um a. Ahile ipi dinga hiche chapang nu khel khel sunga chu nahung lut ham tia adoh uva ahile. Ipi asei ham, hiche lhagao, hiche mithi nu chu na. Ipi asei ham tile, ajeh chu kahung lutna jeh chu ipi ham tia ahile, amanu hin, chapang nu hin, twi adon in ati. Bracha asei poi ti chu, thangvahna asei poi ti. Thangvahna asei lou jeh a chun, amanu sunga hin kot akihong e ti, sungkot hi akihong in. Hiche jeh a chu kalut thei ahi ti. Adang ho a chun, akot lou kikhah soh kei in kalut thei poi. Hinla amanu hin bracha asei lou jeh a chun, akot, asungkot akihon jeh a chu kahung lut thei ahi e tia chu adonbut chu. Alai kona mu thei chu ipi ham tile mihem kiti hin, thangvahna hitah tah, ahilou le Torah alanga, hitah tah Torah alanga ikibu lou phat le hin, isung hi, ilhagao hi, aveng ding umlou hi chu. Na, bracha nasei teng le chun, hiche bracha jal a chun lhagao hi aveng ding um a, chabi kikam khum tabang ahi, bulletproof kia tabang ahi, imacha in asunga lut thei lou na, imacha in aphut vang thei lou ahi e ti. Hichu imu thei u hi chu chulai kona chu. Ahile, Torah mi khat in ahin jil teng le chun tabang ma a chu, bulletproof sangkhol kiahsah tabang a chu meithal in jong akap but lou tabang a chu lhagao se, lhagao phalou ho jong hi in jong aphut vang but lou hi, alut but lou hi ve ti asunga chu. Rav Yehoshua in asei, Hillel in asei be na chu ipi asei ham tile, mihem khat kiti chu jan a imut teng le ihung kinkhan u khu, ipi jeh a hung kikinkhan ahi dem ati. Hung kikinkhanna khu ipi jeh ham ati ahile, mihem kiti hi kinkhan lou le, hiche akinkhan lou nilhah a chu, akinkhan lou nge nge ahile chun, athi ding ahi e ti chu. Hinla ipi dinga kinkhan ham ati ahile, ajeh chu athi louna dinga na, kinkhan. Ahile hiche chu ahung phongkhang chu koi ham ati ahile, a Torah jah chang khat chang ni ho ham, ajildoh chang khat chang ni ho ham chun, hung uva, hung kithopi uvin, ahung phohkhah jiu ahi e, athi pei louna dinga chu, ahung phohkhah jiu ahi e ti chu. Hiche chu Torah simlou poimo dan chu eiveng ding protection umlou chu Torah isim lou ahile, ahilou Torah ikidih lou ahile, ahile chun tua isei bang uva chu Torah a mi khat ahung kikoi kang a kona chun hiche protection ama veng ding pa chu aum talou jeh a chun lhagao phalou ho jouse chun ama pa chu abop thei u ahitai ti. Abana hung sei be na chu, שכל מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, mi khat chu Torah a kidih thei, ahivanga kidih lou a chu, הקדוש ברוך הוא מביא עליו ייסורים מכוערים ואוכלים אותו. Ama pa chunga chun gimgenthei natna hise ho, hoilou tahtah, phalou tahtah chu ama pa chunga chun ahung koipeh ji e ti chu. Abana hung sei be na a, Pathen in thil thum ibol khel a hijongle eingaidam in, mihem angaidam in, hinla thil khat nabol khel a hile vang ngaidam kiti aum thei poi ti. Hiche thil thum angaidam thei ho chu ipi ham tia ahile, Gilui Arayot, Avodah Zarah, slicha, Avodah Zarah, milim semthu ho na. Anina a chun, Gilui Arayot, Gilui Arayot ti phat a chun, jonthang hui toh kisamkai jouse. Gilui Arayot kiti, abana Shfichut Damim ti phat a chun, toltha. Eihon ihet u chu toltha iti teng leu, mi khat naga tha tahtah pa khu toltha bol in lauvin hinla, Gemara a, Masechet Berachot a kasei dan a chun, Shefichut Damim iti phat a chun, mi tolthai ti hi, mi khat atahsa na katha pa bou khu ahipoi, mi lah a mi khat na jumsu jong khu toltha ahi ti chu. Hiche Shefichut Damim ho na, thil thum, Avodah Zarah, Gilui Arayot, abana Shefichut Damim ho jouse Pathen in angaithem thei in, hinla, Torah, ita, velo viter al ma'asa shel Torah, Torah ngaina louna, ahilou le ning kitelna neipa chunga vang chun chu Pathen in ahethem thei mong mong poi ti chu. Hoilai kona kimu ham tile, Jeremiah kimu na, Jeremiah bung 9, chang 11 na chu kimu chu. Chu, al ma avada haaretz, ipi jeh a leiset hi, leiset chu, leiset hi mangthah hitam ti hi ana doh chu. Ale, hilai thusim chu ihet diu ahi a, Jeremiah khanglai chu, Israel te chonse uva, milim simtu ho a chonse uva, Babel gam a, Babylon gam a na, Babylon gam a chu exile a um u ta chu. Hiche exile a um u chu Pathen in a temple asuhset chu. Amipite chunga chu, amipite sumang louvin, temple joh chu asuhset chu. Temple asuhset ti phat a chun, leiset Israel a chu, Israel pumpi jouse hi insigam ta chu, insigam. Insigam ta chu, chu ahile chun, leiset a dinga chu manthahna khat ta chu. Hiche jeh a chu, themgao pan ipi jeh a leiset mangthah ham ti neihet uvam ati. A chu, Sanhedrin ho adong uvin, ahepouvin. Themgao te adong uvin, ahepouvin, achaichaina in Pathen agadong tauvin ahile, Pathen in, ipi ti adonbut ham ti ahile, Vayomer Hashem al azvam et Torati ti. Ka Torah theng adalhah jeh uva ahi, hiche jeh a chu leiset a ka mipite kasuhmang sanga chu aleiset joh hi kasuhmang ahitai, tia hi Pathen in ahin donbut e, amatah in na, ahin donbut e ti chu. Abana ipi tin kasei ham ti ahile, Rav pan hung seibe na a chun, Im chas veshalom izkenu ba berifion, hiche Torah a ikidina pau hi kangtah a, kihambol lou tah a ibol ngeingei uva ahile chun, מתכמת ומתמעט הקדושה ואור העליון של התורה מכל העולמות. Leiset a Torah vah, lhagao vah pa hi, leiset pumpi jouse a hi isuhlhom thei u ahi e, mi khat in na. Akipehna pa chu, Torah langa kidina pa chu, alhakang kha ngeingei ahile chun, hita chu um thei ti. Chungchona chu lhakang pa bou hilou, lhakang ti pa chun kihambol lou tina ahi chu. Hinla, idalhah kha kalse u chu, leiset hi abona semtil a imacha aumlou tabanga chu kinungle kit ding ahi e ti. A chu mi khat in, huti jeh a chu minute khat cha hijongle, leiset a hi khatvei le sun um, khatvei le jan um. Ipi jeh ham ti ahile, leiset pumpi a hi abona, kol ning li a hi Torah asim chat lou a um jing na ding a na, hita hi Pathen in sun le jan ahin khen ahi e ti chu. Langkhat lang sun ahile, sun lang ten Torah asim ding u, jan lang te chu imu ding u. Langkhat langa jan te tua hi sun ahin su kit ahile chun, langa sun lang te in asim ding u, jan lang te imu kit ding u, ta chu kihop khen thei na dinga chu, hitia chu Pathen sun le jan a hi in hop khen pi u ahi e ti chu leiset a um chom chom a na. Abana Mishle, Proverb, bung 3 chang 18 na chu ipi kisei ham ti ahile, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. Hinna thingphung ahi atuhdet jing ho adingin ati chu. Hiche pa hi thutekahna khat gave leu hen, mi khat adinga thingphung, hinna thingphung chu atuhdet jing ngai tina chu na, ipi kisei nam ti ahile, example a chu, mi khat hi vadung twi hattah, twi kinong hattah sunga hin lenglut khat ahin lang hile, ale, atuh phat chan chu, ipi atuh kha ham ti ahile, thingphung hattah khat hi atuh e ti chu, thingphung khat hi, thingphung khat hi twi sunga chun aum in ahile, hiche chu atuh tai ti. Hiche atuh pa chu, hiche atuh pa chu, ודאי יאמץ כוח להתאחז ולהידבק עצמו בכל כוחו, hiche pa chu, athanei toh khop a chu, atuhdet jing ding, akolchah jing ding ahi e ti. Ajeh chu, ולא ירפה ידיו ממנו אפילו רגע אחד, alhakang hilou hel ding a. Ajeh chu, אחר שרק בזה תלוי עתה כל חיותו ti. Ajeh chu, hiche pa, hiche thingphung bou chu, a chu ahinkho kingam ahi jeh a chu, alhakang lou hel ding ahi e ti chu. Ale koi mingol in hiche thingphung pa chu, hiche thingphung pa chu, koi mingol um a, kakhop val tah in kilha jing hen tin, agel a um mong mong thei dem ati chu, hiche hinna thingphung, ahinkho kingapna thingphung chu, alhakang mong mong dem ati. Ahi chu alhakang nge nge ahile chun twi sunga chu lhumlut pei ding, thi pei ding ahi ta. Hijeh chun alhakang louhel ding ahi. Tabang chet a chu Torah jong ahi e ti hinna thingphung itiu na. Chu itiham khat a mi khat in Torah a kidih ding pa chu thasetna anei a, ahi kalse chu leiset khovel nopsahna manlou a, leiset khovel a hi, abona, hiche twi banga, twi kinong banga chu, chu lhalut dingin, ahuhdoh ding, akehngapna ding, atuhdet ding um talou ding ahi e, ti a chu thingphung pa chu, hinna thingphung Torah chu, akolchah jing laise a bou chu, ama dinga chu hinna ahi e, ti chu. Hiche ngaidan pa hi, alungthim sunga hi, achin jin ding, amanghil louhel ding ahi, ti. Ahi chu, mihem kiti hi, Torah a kidih lai sunga bou hin, mihem ahing akiti in, athi, mi hinla, Torah ahung kidih lou teng le chun, leiset khovel nopsahna hung kibol teng le chun, mi chonse hung hita in, ahung chonset phat le chun, ama chu ahing vevu jong le chun, athi toh kitekah ahitai, ati. Hilai mu uvam ti ahile, Gemara a kimu na, Gemara Masechet Brachot a chu, ipi ti hung sei ham ti ahile, Kohelet Ecclesia ahin puhdoh a, ipi ti hung sei ham. Ecclesia bung 9 chang 5na a chu, כי החיים יודעים שימותו והמתים אינם יודעים מאומה. Mi ahing nalai hon athi ding u ahe uvin, hinla mithi hon vang imacha hetapouve ti. Hiche lai mi ahing nalai ho kiti chu koi ham ti ahile, tzadikim ho, michonpha ho kiseina ahin, hinla mi athi ho vang kho ahetapouve ti chu koi kiseina ham ti ahile, michonse ho na ahing lai a, ithi phat le hiti ding, khati ding ti jong ahet u, mihem kithi ding, ithi jou teng le vangam le meidil aum e ti jong ahet u, ahivanga kihetmosah teitei uva, hiche khovel nopsahna kibol uva, chonset bol uva, hitia chu hinkho mang ho chu, amaho chu athi toh tekah ahi e. Hoilai kimu ham ti ahile, Deuteronomy bung 17 chang 6na a chu, mi ahing lai, michonse khat chu ahing lai jong chun, athina kiminvo e ti pa chu na, mu thei in um in. Achu ipi ti kisei ham ti ahile, על פי שניים עדים או שלושה עדים יומת המת, ati. Athi ding khat chu hettohsah mi ni ham, mi thum ham jeh a bou chu thi ding ahi, ati chu. Athi ding khat kiti na. Mi khat chu kiti lou chu. Athi ding khat chu kiti. Ipi jeh a athi ding khat, tua chu hing nalai chu la. Ahing nalai hi la, mihem hi chu la, mihem ti tong o. Mi khat chu ti tong o ti. Ipi dinga athi ding khat nati ham? Ale athi le thi lou chu ipi dinga mi thum a chu kingam ham? Tua chu asei tin, acha seidan a chu, Gemara seidan a chu, ipi jeh ham ti ahile, thilse chonset abol tah jeh a chu, mi ni mi thum in achonset pa chu ahung phondoh tah ahile chun, ama chu athi tabang ma ahitan, hiche jeh a chu mithi ding pa tia hi kiminvo thei ahitai tia chu sei ahile chun, tuin hing nalai jongle ama chu athi ding, athi ta, athisa toh kibang ahitai tia chu Gemara hung sei ahi e ti chu. Ale tua isei u chu, pasal ho bouseh dinga igel mai thei u, pasal khat chu Torah akidih ngai in, bitul Torah abol lou ding ahi tia chu igel mai thei u ahi, hinla, hiche pa chu pasal bou hilou, numei jong ahup dan pa chu gave leu hen. Rav Eliyahu ben Shaul na, ben Abba Shaul, ama Rav Tzion Abba Shaul chapa, Rav ben Shaul lekhabu in gave leu hen. Ipi ti asei ham ti ahile, Gemara mama, Masechet Brachot mama ahin puhdoh a, ipi hung sei ham ti ahile, hitia asei chu. אמר ליה רב לרבי חייא, נשים במאי זכיין. Rav in Rabbi Chiya koma asei. Numei ho chun, ahung lhung ding khovel a chu, vangam a chu, ipi chanvo anei uva, amaho chu, lai chu lhung diu ham ati. Achu answer ahung pe a, ipi ti hung pe ham ti ahile, achate u Torah sim dinga asol jeh u le, ajipa te u Torah sim dinga asol jeh u le, ajipa te u Torah sima ache teng uva, a in adalhah uva, amaho in, numei ho in, ajipa te u lungning tah a ana ngah jeh uva chu, ahung lhung ding khovel a chu chanvo anei ding u ahi e ti chu. Ale hiche chanvo anei ding pau hi, ipi jeh a chu, hiche khel khel a bou chu chanvo anei ding u ham ati, Gemara in ahung doh ve na. Amahon jong bol ding mitzvah tampi nei u chu la, meidet ding, kahepoi, nidah lo um a, thinei lai lo um a, ahilou ahile, kahepoi mitzvah tampi bol thei numei jong abol ding um. Hiche ho jal a chu ipi dinga chanvo anei lou ding u ham ati chu. Achu hung sei dan a chu ipi ti hung sei ham ti ahile, Mihem khat kiti chun, Olam Haba a chu, chanvo anei theina dinga chu, 613 mitzvah ho hi, achai tokah a chu, lut theilou ding ahi e chu, vangam. Ahile 613 mitzvah ho chu, aboldoh tokah a chu, hung peng kun kun jing dingin, hiche 613 asuhbulhit chai phat le bou chun vangam a lut thei pan ahi e kiti chu. Ahile hiche 613 chu ivet, hoidoh ivet ahile chun, mihem khat in adam kumkho, kum 70 sunga chu abona, ajo man ding chu tahsan um talou. Ajeh chu ipi jeh ham itile, lengte in bou ajui ding dan um a, Kohen te bou in ajui ding dan um a, Israel in ajui ding dan um a, ahile mi jouse in ajui ding thupi um ahile chun, 613 a chu abona kigong khom ahile chun, mi khat chun kum 70 sunga chu abona aboldoh thei mong mong lou ding ahi. Ahuti ahile chun, ipi ti bol hen lang hile, hiche pa chu abol thei ding ham ati ahile, Chachamim ten answer ahung pe uva. Lampi chini jal a hi, hiche 613 ho chu kum 70 sunga aboldoh thei ahi ati chu. Akhatna chu ipi ham tia ahile, din arevut na, mi khat le mi khat chunga mo kipuhtopi na. Hiche jal a chu, mi khat chunga, Am Israel te hi khat le khat chunga mo kipuhto mi ihiu chu. Mi khat bolkhel chu jeh a ei jong, ama bolkhel jeh a chu punishment kine thei. Mi khat bolphat jeh a chu eima jong prize kisan thei na. Teamwork ahin, football peh ho tabang ahin. Ahile, langkhat langa chu, anina a chu ipi ham tia ahile, Torah sim jeh a ti. Torah sim chu ipi ham tia ahile, halakha pa chu, nasim pou le, natahsa in gabol hih jongle chun, nasim a nasim chu, abol toh, kitakhat ahi e ti chu. Ahile, hiche chu, mipa ho bouseh bol thei dinga hung um ta na. Ahile, numei ho a dinga chu, ipi hung um tam. Ahile numei ho chu alang lang a ivet ahile chun, numei ho a dinga chu din arevut dan pa umlou. Numei khat chu arevut, mi khat chunga mopuh, etekah na witness a numei pang theilou chu. Witness a dinga hi numei jong kikoi theilou. Tabanga chu arevut mopuhna dinga numei hi kimopuhsah theilou chu, mi khat le khat kikah a na mopuh dinga pan theilou. Chungchona chu anina a chu Torah sim dinga jong achung uva mopuhna kipe kit lou chu. Ahile, hiche teni dinmun a chu ama teni, ama numeinu dinga chu fail ta. Ahile, 613 chu numeinu chun ipi ti bol hen lang le aboldoh thei ta dem le ti. Ahile, ama dinga chu hung peng kun kun jing dinga um ta chu la. Chu Gemara in ijou a isei uva, Gemara in hung answer chu ipi ti hung answer ham tia ahile, ahung peng kun ngailou, hiche kum 70 sunga chu vangam a kichohdoh thei ahi e, ipi ti bol ngai ham tia ahile, achate Talmud Torah, Torah langa kipehsah ding, tale ajipa te u Torah langa asot ding u na, Torah asimsah ding u. Hiche jal a bou chu, Olam Haba a chanvo anei thei u ahi e, ti ajeh chu asei bang uva chu, 613 mitzvah bol theina dinga chun, arevut ngai hi a, ahile numei te chunga arevut dan um kit lou na, mopuhna, khat le khat kimopuhtopina, amaho chunga kikoi theilou. Anina Torah sim dinga mopuhna nei kit lou le chu amaho dinga chu abol ding um talouvin, iti 613 mitzvah chu abol thei ding ham tia ahile, ajipa teu toh, achateu, pasal te chu, Torah langa asot pou uva ahile chun, amaho dinga chu, Torah, Olam Haba chu, chanvo anei thei pan ding u ahi e ti chu. Ahuti ahile, imu thei u chu ipi ham tia ahile, numeinu chun, minu khat chun, aji teuvin ham, achateu pasal te ham in, mitzvah ham abol ham, Torah asim ham jal a chu, ajipa teu toh, achateu toh, a prize kihom ahiuve ti chu. Ahile chun pasal chapang, chapa pasal ahao laisea chu, a prize kihoppi ding tam tina ta chu. ונמצא שהנשים מקבלות בסופו של דבר שכר תורה ומצוות פי כמה יותר מהאיש. Ipi asei nom ham tia ahile, ahile achaina a chu numei hin, minu khat chun, Torah simna hihen lang, mitzvah kibolna hijongle, mipa sangin achanmun atamjo e ti chu. Iti dan ham tia ahile, כי האיש כל התורה שלמד או המצוות שקיים, זה בשביל החלק שלו. Mipa in Torah asim hihen lang, a mitzvah abol pa chu hijongle, hiche a prize pa chu ama in akiboldoh, akisimdoh pa bouseh chu ahi jengin, ומקבל רק חלק אחד, mun khat bou achang e ti chu. אבל האישה מקבלת כמה חלקים מהבעל ומבניה. Ahile numeinu chun vang, athil, a prize pa chu, hop chom chom tamtah akimu e ti. Achate a kon ham, ahilou ajipa a kon ham jong chun akimu e ti chu. Hotia chun, ועולה בזה על שכרו ti. Pasal pa sanga chun numeinu a prize chu, pasal pa price sang jo ahi e ti. ובנוסף לזה, האישה מקבלת שכר מהרגע שיצא הבעל מביתו לבית המדרש. Chungchona chu hung hapbehna chu ipi sei ham tile, numeinu chun a price akisan pa chu iti a kona kisem ham tia ahile, ajipa teu ham, acha teu ham khat chu a in kot akhel uva pat a khu kisem pan, numeinu price chu kikhut pan kisem pan ahitai ti ipi ti kitekah ham tia ahile, in langa auto het kha ding hoiya meter alhai ho na, Delhi lah kahepoi, hoilai lai um ho chun het mai teu hia, Manipur a vang chu um ding ham kahepoi, mun chom chom a, gam chom chom a vang chun aum in, itoudoh a, ahung kipatdoh a kon a khun a meter khu che pan tave ta, meter alhai doh jat hung kikhut pan in tin, hiche meter a um jat jat pa chu ikum teng le chun sum kipe. Tabang chat a chu numeinu vang chu pasal pa in a kona akipatdoh doh a kona chu numeinu a ding a price pa chu che pan a meter kal pan ahitai ti. Ipi jeh a ta chu ama a chu pasal pa in kot akhel a kona chu numeinu price chu a meter che pei ing ham tia ahile ajeh chu שכבר מאז מתמסרת לגידול הילדים ati. Ajeh chu ajipa in adalhah lhah a kon a chu numeinu chu achate toh boi pan hita, achate a kona gentheina amu pan hita na. Khat a dinga, naosen nei le naosen toh thi ding ahilou le kiphin ding u, ahilou ahile, khat a ding aneh ding abolpeh ding, hitia chu kisaboi pan ta chu ajipa kithopi ding um talou, ama changa abol ding ahita le chun ama dinga gimgenthei kipan pan hita chu. Hinla, והבעל מקבל שכר רק מהרגע שמתחיל ללמוד בפועל. Ajipa vang chun a price chu iti a kona ama a kisem pan ding ham tia ahile, lekha ahin phohdoh a, ache akalson pa kivel louna, lekha aphohdoh a, asim a kon a bou chu kihung kisem pan ding ati. Hiche jing jong chu, וגם חלקו בתורה תלוי בהתמדה שלו. Agunchu toh dungjui a bou chu kive kit nalai son ding ahi e ti. שאם מחסיר מלימודו, alekha sim pa chu asuhlhom kha nge nge ahile, a price jong chu lhom ding hi jing. Ahile hiche akeh khat anei, akeh khat ajinu apeh ama akeh khat chang ding dol hi a, hiche pa chu khatvei teng le akeh khat achan lou kom um e pasal pa chu. Ipi jeh ham tia ahile, hoidoh a lunglut tah a sim lou ahile chun, akeh khat mu ding lai chu, 50% mu ding lai chu, 20% jong amu kom um thei na. Achu lekha sim dan jong apoh kit nalai ati chu. אבל מחלק אשתו לא נגרע דבר ומקבלת שכר חלקה מושלם. Ahile numeinu achan ding 50% vang chu, pasal pa gache hen lang Torah sim in asoldoh a, gasim hen lang gasim hih jongle in kot akhel a kona chu amu thotho ding ahitai, full a amu ding ahi, 50% chu full a amu thotho ding ahi. Hitabanga price amu thei tabanga chu, alangkhat langa jong, אך מאידך יש דבר מיוחד בנשים, thil jat khat um kit chu ipi ham tile numei chunga, שאומנם אינן מצוות על תלמוד תורה, hinge amaho chu tahbeh in achung uva Torah simna dingin thupeh akipe khapoi. אבל לעומת זאת, יש עליהן אחריות על ביטול תורה, hinla langkhat langa vang, bitul Torah chunga hin ajipa teu ham, acha teu ham khat ama jeh a bitul Torah abolsah kha ahile chun, ama chunga mopohna chu ama chunga aum e ti chu. שאם חס ושלום ביטלו את בעליהם ובניהם מלימוד התורה שלא לצורך, ajipa teu ham, acha teu ham khat chu ajeh bei a Torah sim ding a kona akikoi kangsah kha nge nge a, aman sol lou hila akoi kha nge nge ahile vang chun chu, צריכות להתוודות על כך ביום הכיפורים, Yom Kippur ni le hiche chunga chu ngaidam akithum ding ahi e ti chu. Acha teu ham, aji teu ham in ama jeh ham ahilou le aman lou a, asol kha ham man lou a, Torah sim ding a atuh tang kha ham ahile chun, Yom Kippur ni le ngaidam athum ding ahi e ti. Ipi jeh a, שהבעל לא חייב לשרתה, כי אם לסייעה כפי הצורך, ajeh chu ipi ham tile, hinge chapa chu ahile, anu le apa jen ding ahi nai. Hinla ajipa chu ama jen le dinga ji anei ahipon, pasal anei ahipon, apoimo toh toh a akithopi dinga anei ahi bouve ti chu. Ahuti ahile, ואם בטלה אותו שלא לצורך, apanna bei a, amo a, ajipa chu Torah asim lou a, akoi kha nge nge ahile, חולקת עמו בעונש עוון ביטול תורה, ביטול תורה jeh a chu price Torah asim jeh a prize akisan, akeh keh a kihop ta vang uva chu, Bitul Torah abol doh sah kha ahile chun, akeh keh a gotna jong kihom hon ding ahi e ti. Aden mama jing in ahi chu ipi ham ti ahile, khenkhat, eiho society sunga jong imu thei u chu ipi ham ti ahile, thil dang dang a bon nupa kikina hi chu o, langkhat langa na, mi jouse, koimacha imchem umlou a, kisei mai le, thil dang dang a bon kikina a, ale, Pathen thu lang ahung hi teng le chun, ipi ti asei ji uva ma ti ahile, ijo le, kikina khante kati, kikhom ding vel a, asol jou lou ti vel na, ahilou le Torah sim ding a sol jou lou, ipi ding a nan sol lou ti ahile, ijo le kikina khante kati na hile kasol ngam poi ati vel um in. Ale langkhat langa dong di ta lou hen. Ale thil dang a bon kina uva. Ijo le kikina khante ti chu thil dang in sei hen lang numei ho chun. Thil dang in ijo le kikina khante, ijo le, ei jep khante tin thil dang in gel leu chu, gel them thei chu, thil dang dang ho a jong chun na sei leu, gel them thei hi. Ei vang chu thil dang ho a chu la, kinang kit jel tho, kijep kit jel tho. Ei vang Torah lang hung hi le chun, kinang ngam lou u, ta chu um jiu chu. Hiche pa chu, ahithei chan a aphu kha a, ahi got ngai. Thil dang a kinah lou ding, Torah thu jo a hi, ahithei le, kinah ding hi jong le, khoh lou ajeh chu ipi jeh ham ti le, Leshem Shamayim na. Koi tabang, Leshem Shamayim Pathen a dinga, ahinkho phal ngam a chun, Olam Haba, chanvo anei thei ding ahi ti pa chu, het jing ding cha chu, Torah langa hi, hinkho ki-it lou ding ahi e. Tuin ichan chu in sei uvin, ijo a isei bang uva, abul langa isei bang uva, atikun ding sei leuvin, asemphat ding dan koi tabang khat Bitul Torah abol kha ta ahile, ipi ti um hen lang hile, hiche Bitul Torah, Torah a neglect um louna ding pa chu, abol thei diam ti pa chu, amasa in, advice, Rav Ben Zion Abba Shaul a kon gave phot leu hen, ipi asei em. Al ken yesh le'adam lehargil et atzmo, ti ipi asei em ti mihem in, angaina sei ding chu ipi ham ti le ama le ama akithip, kingaina seisah got ding chu. Shebekol 24 sha'ot hemima yehye be'echad mehamatzavim halelu. Mihem in nikho khat sunga hi pungkah ijat nei uvam tia ahile, pungkah 24 inei uvin, hiche pungkah 24 ho sunga chu hiche mabana in sei ding ho sunga hi, abon, hiche ho a hi bou hi akisah boi ding ahi e ti. Akhatna ochel, aneh ding na, shote, adon ding, yashen, imu ding, atoh ding, na atoh ding, tao ding, lekha asim ding, pamchi ham. Hiche ho chenga bou chu kisuboi ding ahi e ti chu. Achu hiche ho chu nabol phat le thil dang toh kop da in ati. Naneh phat le hoitah in kichih tah in ne in lang, oivana dingin ne in lang. Na imut phat le hoitah in imut khamna dingin, thahatna dingin imu in lang. Nakhah phat le, Torah sim in lang. Hiti chun, Torah, hiti chun nang le nang kikhoukhah le chun, hiche na kikhoukhah mihem kiti, hung kikhoukhah khah dan a hi, achaichan le hiche ipimpi banga hung kinei thei ahi in. Tekahna a example a, hanot jingkah nilhah a, ahilou jingkah seh a hanot bang khu kipimpi khalou chu. Ahivanga niseh a ihin bol, ihin bol a chu, ihin bol jeh a chu, tua hi hanot lou a kium thei talou koimacha na. Hichu ipimpi hi, hijongle, ipimpi tabanga um ta chu, ipimpi bangin ta. Hitabanga chu mihem in jong tua isei ho chu, akithem chu ding, hiche kithem chu jeh a ahin bol bol teng le chun, apimpi tabanga hung um ding ahi e, ti chu, imut phat anei ding, neh phat anei ding, don phat, tao phat, lekha sim phat, hitia chu, 24, pungkah 24 ho chu, imacha a, phat man lou a chu, aman lou hel ding, hiche ho sung sese a bou chu kisah boi ding ahi e, ti chu. Hichu Rav Ben Zion Abba Shaul a kon in tin, Rav Yehoshua Hillel a kon in gave kit leu hen, ipi ti advice hung pe am tia ahile, mi khat chu Bitul Torah abol khah ta le asemphat ding dan chu, she'itmarmer me'od al avon ze be'atzmo ti. Hiche thil se abol doh khah pa, abol doh khah pa chunga hi lainat tah in kigel jing hen ati. Agel ding chu, ech kal be'einav avon Bitul Torah, iti kamit vet a hiche Bitul Torah pa hi imacha kana gel lou ham tia hi lainat tah a aum jing ding ahi e ti chu. Ve'ulai nafal chas v'shalom begeder ki davar Hashem baza bamidbar a kisei, Pathen thu chu ilouvin akoi e ti pa a chu kakhih lut hitam. Pathen thu hi, baza ti pa simmo na, simmo na level chu kalhun hitam ti pa hi kigel ha angai, kigel ding. Hitia chu lunglhadai tah a Torah sim thei lou a kom hi lainat aum tave tia hi akigel jing ngai e ti. Hichan chu advice in tin, isei khel um le kingaidam utin, sei khah jouse u chu Hashem in, Bitul Torah tua kona ibol thei, ibol talou na ding uvin, ahithei chan a, eikithopi un tin, ei malsom tauhen o.